dat arbeid gibt es nicht. Was haben wir da zu aus? Was haben alle nicht selber erwartet? Als mir noch weit zu sonnen laufen.
Tere hommikust. Tõuseme ja loeme ning tunnistame oma suuga koos Jumala sõna, mis räägib elust. Ja Issand Jumal valmistas inimese, kes põrm on, mullast ja puhus tema ninasse eluhinguse. Nõnda sai inimene elavaks hingeks. Sina oled tulnud, et meil oleks elu ja oleks seda üli rohkesti. Jeesus ütles talle, mina olen tee ja tõde ja elu. Ükski ei saa minna isa juurde muidu kui minu kaudu. Sina oled tulnud, et meil oleks elu ja oleks seda üli rohkesti. Sest nõnda on Jumal maailma armastanud, et ta on oma ainusündinud poja, on annud, et ükski, kes temasse usub, ei hukkuks, vaid et tal oleks igavene elu. Sina oled tulnud, et meil oleks elu ja oleks seda üli rohkesti. Jeesus ütles neile, mina olen elu leib, kes minu juurde tuleb, see ei nälgi iialgi. Ja kes minusse usub, see ei janune enam iialgi. Sina oled tulnud, et meil oleks elu ja oleks seda üli rohkesti. Sest patu palk on surm, aga Jumala armu and on igavene elu Kristuses Jeesuses, meie Issandas. Sina oled tulnud, et meil oleks elu ja oleks seda üli rohkesti. Nüüd ei ela enam mina, vaid Kristus elab minus. Ja mida ma nüüd elan ihus, seda ma elan usus Jumala pojasse, kes mind on armastanud ja on iseenese loovutanud minu eest. Sina oled tulnud, et meil oleks elu ja oleks seda üli rohkesti. See on Jumala sõna. Aamen. Palun istuge. Keskaegne saksa müstik, helilooja, filosoof, Benediktiini kloostri abtiss Hildegard von Bingen on palunud niimoodi. Püha eluandja, meeleheitel olijate ravija, murtud lootuse taastaja, kõigi haavade ravim, armastuse tuli, tugevuse allikas, kaitsja, läbimurdja, sinus me mõtiskleme. Sinus me mõtiskleme, kuidas Jumal on tulnud otsima kadunuid ja lepitas neid, kes on ta vastu. Purusta meie ahelad. Sa tood kokku inimesi, sa liigutad pilvi, ja keerutad tuuli. Sa kastad kive vihmaga ja laulad oja vulinas. Sa muudad lopsaka maa haljaks. Sa õpetad neid, kes sind kuulavad. Hingates neisse rõõmu ja tarkust. Me täname sind nende andjade eest. Eluandja, rõõmu hääl. Elus olemise ime. Iga ühe lootus, meie suurim hea. Amen. Mulle meeldib see elus olemise ime. Me vahel unustame ära, et see on ime. Ja ma usun, et täna me, kui me tuleme ka Jumala teenistusele kokku, igakord, kui me võtame tulla Jumale ette, siis tegelikult see, millest me osa saame, on elu, sest Jumal on elu ja Jeesus on elu. Ma veidikene ka täna sellest jutluses räägin. Tere pühapäeva, armas kogudus! Meil on olnud Monikaga üks armas nädal jälle teiega koos. Homme me lendame tagasi Eesti ja siis jääme ootama
ootusaega, ehk me jääme ootama adventi aega. 1. Detsembril me oleme jälle siin tagasi, võigime küll natukene enne, aga see vahepeal läheb igasuguseid põnevaid asju teil. Südamest kahju, et me ei saa suurel koristamise päeval siin olla. Ei me hea meelega tegelikult aitaks, aga 21. septembril, kes pole ennast veel kirja pannud või kes pole veel plaaninud, siis kindlasti leia see võimalus 21. septembril. Ja ma usun, et seegi on suurepärane võimalus, kui 6. oktoobril Toronto Christ Church siin koguneb esimest korda oma kirikus. Et see on, ja TBK ansambel, ma saan aru, laulab sellel teenistusel ka. Ja et tulge ka osa saama sellest. See on rõõmupäev ka nende jaoks. Võib-olla meile loomulikult võib-olla mitte nii rõõmupäev, võib-olla seal on leina ja kõik, aga leidke see rõõm selles ka üles. See on eriline ka kõiges selles, mida Jumal on tegemas. Aga täna saame rõõmu tunda sellest võimalusest olla koos, teenida Jumalat, vastu võtta kõike seda, mis tema on meile valmis pannud. Hea meel on tervitada, see võib kombeks saada, aga hea meel tervitada Helle Lihti meie keskel, aga Helle jagab ka täna mõned mõtted algussõnas. Ja muusika ja jutlusega teenib teid üllatuslikult täna pastor Timo Lige. Kes see on? Peeter tegi nalja, kui me salvestasime või, et noh, mis pühapäeval tuleb ja siis ta ütles, et sa oled järgmisel tuleval pühapäeval, siis täna, sa oled see staar. Ja siis mõtlesin, see on viimane asi, mis ma tegelikult olla tahan. Öeldaks, et kui kogudus pärast teenistus räägib rohkem pastorist kui Jeesusest, siis oli kehva teenistus. Nii et ma ei taha olla staar, ma tahan tõsta Jeesust kõrgele läbi muusika ja läbi jutluse. Pärast Jumala teenistus täna toimub siin koguduse liikmetele koguduse koosolek, kus siis tehakse mõned otsused ka. Aga võtame oma laulikud ja laulame koos. Hea on minna kohe lauliku algusest, alustame 1. Lauluga. See on Armas Jeesus, kogu sina oma sõna ümber meid ja teeme seda laulu, või laulame seda laulu seistes. Kes jaksab ja suudab, võib istuda ka, aga kes jaksab ja suudab, võib tõusta. Number 1. Armas Jeesus, kogu sina, oma sõna ümber meid, vasta oma uvega meie kuivalt südame, anna oma armu meile, täna nõnda kui
Ja, ma tahtsin ka öelda, et palun istume. Mina olen Helle, Helle Liht, elan Eestis, tulen Eestist. Ja osadele teist ma suutsin juba eelmine pühapäev kättpidi tere ütelda ja te olite kõik nii kenad ja armsad ja tulite ennast tutvustama mulle. Täna ma teie nimesid enam paljusid ei mäleta, nii et ma oleks väga tänulik, kui ma saan seda täna jälle teha. Ma tahaks teile väga tuua eksootilisi tervitusi Eestist, aga kuna te saate neid siin kogu aeg pastor Timo ja Monika käest, siis need ei olegi ilmselt nii eksootilised enam. Nii et ma jagan teiega oma viimase aja mõtteid. Ja ma olen viimase aasta jooksul tihti seisatanud ühe prohvet Jesaja teksti juures ja püüdnud seda mõtestada eelkõige enda jaoks. Mõnes mõttes ka oma koguduse jaoks, ma olen Kohila kogudusest, kus teie tore ansambel just mõned nädalad tagasi ka oma kontserdiga. Ma võiks täitsa öelda, et inimeste pead sassi ajas, kõik olid nii vaimustuses, et ma saan aru, et see oli teie kõige parem etteaste. Nii et suur tänu, et te tegite selle Kohiles. Aga see tekst, mille juures ma olen tihti seisatanud ja mõtestanud, tuleb prohvet Jesaja raamatust. See on 43. peatükist salmid 16 kuni 19. Ja ma usun, see on meile väga tuttav tekst. Aga ma loen selle, sest ma ei eelda, et see oleks meil peas. Jesaja 43. peatük 43, salmid 16 kuni 19. Nõnda ütleb Issand, kes tegi tee merre, ja jalgraja võimsasse vette, kes tõi välja vankrid ja hobused, väe ja vägevad mehed, need lamavad üheskoosega tõuse enam. Nad on vaibunud, kustunud, otse kui taht. Ärge tuletage meelde endisi asju ja ärge pange tähele, mis muiste on sündinud. Vaata, mina teen hoopis uut, see juba tärkab. Kas te ei märka? Ma teen kõrbessegi tee tühjale maale jõed. See on üks huvitav tekst. Ma arvan, et see on isegi lausa väga huvitav tekst. Issand ütleb prohvet Jesaja suulabi, ärge tuletage meelde endisi asju ja pange tähele, ja ärge pange tähele, mis muiste on sündinud, sest vaata, mina teen uut. Kui me loeme piiblit ja me tunneme piibli lugu, siis me teame, et väga paljudes teistes piibli tekstides me loeme, et just tuleb mäletada neid vanu asju, neid, mida Jumal on teinud oma rahvaga ja neid tuleb endaga kaasas kanda, neid tuleb oma lastele rääkida, järgmistele põlvedele rääkida, otsa ette märgistada, et me mäletaksime. Te teate neid tekste, tuleta meelde Issanda halastust ja heldust, sest need on olnud maailma ajastu algusest. Tuleta meelde, et sa ise olid ori Egiptuses ja et Issand su Jumal lunastas sind sealt. Tuleta meelde kogu teekonda, mida Issand su Jumal sind on lasknud käia kõik need 40 aastat kõrbes. Väga palju tekste, mis ütlevad, meenuta, hoia meeles, räägi oma lastele. Need tekstid ütlevad, et vana asja meeles pidada on vaja selleks, et näha Jumala ustavust ja olla tänulik selle eest, kuidas ta on meid juhtinud tänasesse päeva, kus me oleme. Eestis, nagu ma usun, te teate, tähistavad mitmed kogudused sellel aastal oma 140. juubelit ja teie tähistasite siin Torontos 75. juubelit. Need on tähtpäevad, kus me meenutame ja mälestame ja tähistame seda, kuidas Jumal on olnud ustav. See on tunnistus Jumala ustavusest ja me oleme tänulikud nende koguduste, oma usu isade ja emade eest, kelle töö ja palvete vili me tegelikult oleme ja kes meid nii öelda kannavad tänases päevas. Ja ometi ütleb Issand ja saaja suu läbi selles tekstis, ärge tuletage meelde endisi asju ja ärge pange tähele, mis muiste on sündinud. Vaata, mina teen hoopis uut, kas te juba ei märka. Kas need üleskutsed või need meeldetuletused ei ole mitte vastuolus üksteisega? Te kindlasti ju teate kõiki Eesti vanasõnu ka, eks ole, ja kui ma siin nüüd ütlen, paluksin teil meelde tuletada, mis teil tuleb seoses sellega meelde, kuidas rääkida vanast ja uuest, siis üks näide on, kes minevikku ei mäleta, elab tulevikuta.
Aga täiesti teist vastupidine vana sõna on, et kes vana asja meelde tuletab, sel silm peast välja. Väga erinevad asjad. Ilmselt oleme me siis rahvaga, Eesti rahvana ka juba kuidagi nagu olnud selles kimbatuses, et mis siis teha nende asjadega, vana ja uus. Nende vanasõnade erinev tõdemus ju ütlebki, et seal on nagu mingi pinge või dilemma, et kuidas need asjad peaksid oma vahel suhtestuma. Aga mida see tekst siis esile toob, mida meie saaja raamatust koos lugesime? Kui Jumal räägib prohvet ja saaja suu läbi Iisraeli rahvale, siis ilmselt ütleb ta seda, et kui minevik hakkab segama uue nägemisel ja vastuvõtmisel, siis see vist tuleb ära unustada. Nimelt see tekst on kirjutatud ajal, kui Iisrael oli Paabeli või Babylonia vangipõlves. Kogu see peatükk, kui seda lugeda algusest otsast peale, siis viitab tagasi ajale, kui Jumal päästis Iisraeli Egiptuse vangipõlvest, viis nad läbi Punase mere ja Jordani jõe tõotatud maale. Ja see pidi olema neile koduks, neile, nende lastele, nende laste lastel andma neile toidust ja see oli see tõotatud maa. Voolama mett ja piima. See kõik oli juhtunud mitu põlvkonda tagasi. Iisraeli rahvas mäletas seda lugu väga hästi. Hoidis meeles, rääkis lastele ja laste lastele. Aga nüüd on nad pagenduses, Paabeli vangipõlves, võõra võimu all ja kõik need mälestused mattusid sinna purustatud Jerusalemma müüride alla. Ja rahvas hakkas kahtlema, kas Jahve on ikka see Jumal, kellest meie esivanemad jutustasid. Midagi sellist, millest nemad räägivad kõik need imed ja saatmine kõrbe teel, neid asju Jahve enam ei tee. Kas need mineviku jutud pole lihtsalt legendid, millel ei ole täna enam mingit jõudu? Vanad ja väsinud, millel ei ole enam tähendust tänases päevas. Need on need mõtted ja kahtlused, mis rahvast vaevavad, sest nad ootavad, et Jumal tegutseks samamoodi nagu siis, kui ta tõi nad välja Egiptusest ja juhtis nad tõotatud maale. Ja selles olukorras peab prohvet Jesaja ütlema rahvale, ärge tuletage meelde endisi asju ja ärge pange tähele, mis muiste on sündinud. Vaata, mina teen hoopis uut. Isegi võib-olla siis, kui see uus ei ole seotud enam isiklikult meiega. Laske lahti! Kinni hoidmine endistest aegadest võib saada takistuseks märkamisel, et Jumal tahab teha midagi uut. Ja ma ütlen seda enne kõike seoses ise endaga. Ma seisan ise täna nii öelda uue ajastu alguses. Ma töötasin 18 aastat Euroopa Baptisti Föderatsioonis, mis tõi kokku 59 baptisti liitu Euroopas ja Lähis-Idas ja Kesk-Aasias. Ja paar viimast aastat seal töötades minus kasvas see tunne, et nüüd on vaja teha midagi muud. Lasta lahti ja teha midagi muud. Aga minu töö ja need inimesed Euroopa Baptisti Föderatsioonis said mulle selle ajaga väga armsaks. Ja ma elasin mõnda aega selle dilemmaga, kas ja kuidas lõpetada ja jätta maha see töö ja need inimesed, keda ma olen väga armastama hakanud. Ja mida ma siis edasi teen? Kes tahaks Eestis mitte enam nii väga noort teoloogilise hariduse ja enne kõike kirikus töötanud inimest oma ettevõttesse või firmasse palgata? Aga see tunne ei andnud asu ja enne eelmise aasta jõule ma siis leppisingi oma ülemusega kokku, et suvel ma lõpetan. Aga väga raske oli vanast lahti lasta ja kuna mul ei ole ka rikast abikaasat, kes mind üleval peaks, siis see oli ka üksjagu kõhe otsus ka. Ja need, kes mu ümberkaudsed sõbrad ütlesid, no Helle, see on ususamm. Usku mul sel hetkel väga palju ei olnudki. Üks Euroopa Baptisti Föderatsiooni pikaaegsetest partneritest on olnud Canadian Baptist Ministries. Oma peakontoriga siin väga teie lähedal, mis siis saagas. Ja kui ma selle aasta alguses CBM-i direktori Jenniferiga rääkisin mingeid tööalaseid asju ja siis ühe e-maili lõpus panin postkriptumina, et muide ma suvel lõpetan, et kui sa edasi jätkad nende asjade arutlemist, siis need ja need inimesed on see, kellega sa peaksid ühendust võtma.
Samal päeval, kui ma Jenniferile sellest kirjutasin, vastas ta mulle ja kutsus mind tööle Canadian Baptist Ministrisse. See on pikem lugu, ma ei jõua seda teile siin rääkida, aga täna olen ma siis tööl CBM-is, nii-öelda selles lühendatud versioon, CBM, partnerluse direktor Euroopas, Lähis-Idas ja Aafrikas. Ja meil on mitmeid programme sealsete koguduste ja nende missioni toetamiseks. Ja ma olen kuulnud, et ka teie kogudus on tegelikult toetanud 1,2, mida CBM teeb, nii et sellest teile suur, väga, väga suur tänu. Ja kui minu eksootilised tervitused ei tule mitte Eestist, siis nüüd ma annan teile tervitused üle Canadian Baptist Ministrilt. Ma arvan, et neid nii tihti võib-olla ei saagi kui Eestist. Nii et, seega minu tervitused. Kui ma nüüd mõtlen omaenda loole, siis oli vanast väga raske lahti lasta. Kõikide nende põhjuste ja muude põhjuste pärast ka. Aga ilma seda tegemata ei näeks ma ka seda uut, mille kohta ingliskeeles võiks öelda exciting. Ma olen 2 nädalat nüüd tööl olnud siin, mis siis Saaga kontoris 1 nädala veel ja siis järgmisel laupäeval ma sõidan koju. Ma ka väga tahaks tulla teie koristuspäeval, aga paraku mu lennuk läheb laupäeval, nii et ma pean sellest kahjuks loobuma. Aga selle vana säilitamise ja uue avastamise ning vastuvõtmise vahel tasakaalu otsimise tee ei tee tegelikult kellegi elu kergemaks. Aga ma usun, et just selles pinge väljas ja just selles situatsioonis neid lahendusi ja võimalusi ja variante otsides me tegelikult avastame Jumala varakambri vanu ja uusi aardeid. Ja just nendes hetkedes saab tegelikult ilmsiks Jumala ustavus ja kohalolu meie tänases päevas. Jumal on see, kes hoiab enda käes eilset ja tänast ja homsest ja meid on kutsutud teda usaldama. Oleme siis need, kes Jumala rahvana kehastavad nii seda mineviku väärtust ja Jumala ustavust, kui vaatavad lootuses ka tulevikku ja usaldavad ka teda selles tulevikus, isegi kui see võib-olla ei ole otseselt seotud meiega. Tõuseme ja palvetame. Issand, sina oled aegade Jumal. Me täname sind, et vaadates tagasi oma koguduste eludele, oma usu isadele ja emadele, me näeme sinu ustavust. Me täname, et meie nende tööviljana oleme ka tunnistus sinu ustavusest. Ja me tahame seda tunnistust kanda järgmistele põlvedele. Isand, me täname sind selle eest. Me täname sind Toronto koguduse eest, me täname sind Kohila koguduse eest, kus mina olen pärit, aga me täname täna sind eriti tänada ka Jausa koguduse eest, kes on meie partnerid siin Torontos ja nad on väike grupp selles paigas, kes ustavalt teenivad sind ja me tõstame nad täna sinu palge ette ja paluda, et sina oleksid seal nende eludes, nende teenimises, selles, kuidas nad kohaliku kogukonnaga suhtlevad ja suhtestuvad, ja et kõiges selles võiks väljenduda sinu õnnistus. Issand, me täname sind, et sa oled meid kandnud ja tänu sellele me tohime lootusega vaadata ka tulevikku. Me palume oma tulevikku sinu kätte, me palume Toronto baptistikoguduse sinu kätte eriti, kui ajad muutuvad ja olukorrad muutuvad. Palun ava sina meie südamed ja meeled ja silmad, et me näeksime selles ka sinu ustavust ja sinu uusi võimalusi sellel maal ja selles paigas. Issand, sinu arm on suur ja selle eest me toome sulle tänu. Sinu nimi olgu kiidetud. Aamen. Ma annan teile võimaluse kohe praktikasse panna see, mida Elle rääkis. Ehk proovime unustada selle, mis oli eile, mis oli möödunud nädalal ja tõmmata üks selline stardijoon või finissijoon või stardijoon korraga. Ja võibolla sul oli väga keeruline nädal, võibolla sul oli väga tore nädal, võibolla sa tunned ennast vaimulikult väga kõrgel, võibolla sa tunned ennast väga madalal. Aga sõltumata sellest kohast me igaüks saame selle stardijoone tõmmata, see loe, mis oli eile. Ja see koht, kus ma täna olen, Jumal, puhu minu tiibadesse
oma vaimutuult. Puhu minu tiibadesse, ma vajan selleks, et tõusta, ma vajan võibolla keegi tõusta väga sügavalt ja raskest kohast. Võibolla keegi vajab seda vaimutuult selleks, et tõusta sealt, kus ta tunneb, et ta on väga kaugel Jumalast. Võibolla keegi vajab seda vaimutuult Jumala väga lähedal olles. Ma tahan laulda ühe laulu, mis räägib sellest. Ma tõusen ja tõusen. Sa tuled ja võtad mu koormad ja häbi. Sa tuled ja katad mu patud ja süü. Sa tuled ja täidad mind armu ja väega. Sa tuled ja läidad mu sõed põlema. Ja ma tõusen ja tõusen, kui kotkastas lendu. Ja ma tõusen ja tõusen, su tiibadel. Ja ma tõusen ja tõusen, kui kotkastas lendu. Ja ma tõusen ja tõusen, siit kõrgele. Tuled ja hoiad mu käte peal hellad. Sa tuled ja võiad mu pead õliga. Sa tuled ja puhud mu peale su vaimu. Sa tuled ja täidad mind rahu. Ja ma tõusen ja tõusen, kui kotkastas lendu. Ja ma tõusen ja tõusen, su tiibadel. Ja ma tõusen ja tõusen, kui kotkastas lendu. Ja ma tõusen ja tõusen, siit kõrgele. Koorma ja häbi, sa tuled ja katad mu patud ja süü. Sa tuled ja täidad mind armu ja väega. Sa tuled ja läidad mu sõed. Põlema. Isam, pane oma õnnistus ka üle selle sõna. Las minu sõnad ja mõtted kaduda ja las see, esend, mis sinu vaimust on mõeldud tänaseks, las see jääda pinna peale meie südametesse ja las see muuta meid, julgustada, kui vaja korrigeerida. Jumal, sina tead seda, mida me vajame, mida sinu kogudus vajab. Palun Jeesuse nimel seda, amen. Kui sa tähelepanelikult kuulasid, siis Elle jutus oli üks sõna, millest ma haaran kohe kinni, sest see on minu jutluse teemas ka see sõna ja see sõna on dilemma.
dilemma, see keeruline koht, kus me peame mingisuguse valiku tegema, et kas nüüd minna vasakule või paremale. Paulana, andeks, ma ikka räägin selle ära. Eile me sõitsime Ervini ja Eleni poole ja siis oli üks dilemma, kas minna siit või sealt, seal oli vahepeal üks tee kinni pandud ja see oli väga põnev, see meil oli väga lõbus näha, kui täna jutluse pealkiri on Pauluse dilemma, mis inglise keeles kõrab ju Paul's dilemma, et siis meil, aga ma ei räägi meie juhatuse esimehest täna, vaid ma räägin Paulusest, kellest piiblis räägitakse, Pauluse dilemma. Ja no see Pauluse dilemma oli oluliselt suurem kui see, millise teeotsa me valime, kui me sõidame kuskile. Sisuliselt oli Pauluse dilemma see, et kas elada või mitte elada. Ja kui ma esitan selle sellisena, ta ei sõnastanud seda nende, et elada või mitte elada, kui ma sõnastan selle niimoodi, siis see tuletab meile loomulikult meelde kirjandusklassikat. Ise kui me kirjandusest midagi ei tea, siis me teame seda Hamleti olla või mitte olla. Ma ei oska öelda, kui palju te teate seda tagapõhja, miks Hamlet küsis seda küsimust olla või mitte olla. Ma citeerin seda edasi, Shakespeare'i. Olla või mitte olla, see on küsimus. Mis oleks üllam? Vaimus taluda kõik nooled, mida valisaatus paiskab, või tõstes relvad hädamere vastu, vaev lõpetada, surra, magada. See väga morbiidne on see algus, aga ma luban, et ma ei räägi täna nii palju surmast, kuid ma räägin rohkem elust. Aga see oli Hamletil päris keeruline koht, tema onu oli tapnud ta isa ja siis see häbi, see valu oli väga keeruline, et kuidas edasi minna, kas üldse edasi minna, see oli see Hamleti dilemma. Ja me võime ilusatest asjadest rääkida ju ja pühapäeval tuleme kokku ja loomulikult meil on nii palju tänada asjadest, aga tegelikult meie ümber ja kui me silmi kinni ei pigista, siis ka koguduse sees on tegelikult väga valusaid küsimusi ja ka neid küsimusi, et kas elada või mitte elada. Väga palju noori Eestis ja ma usun üle maailma esitab selle küsimuse ja mitmed ei saagi sellega hakkama, selle küsimuse vastuse leidmisega, et kas elada või mitte, kas on põhjust üldse elada. Ma olen seda jaganud, aga minu jaoks kõige valusam küsimus oli see, kui õpilane tuli mu juurde ja ütles, et õpetaja, et ma ei näe mitte ühtegi põhjust, miks elada. No väga valusad kohad. Tänapäeva psühholoogid ja vaimse tervise toetajad tormaksid Paulust toetama. Üsna peal ma loen selle kirja koha ka, aga kui ta esitab selle, kas siis retooriliselt või mitte, selle, et kas elada või mitte elada. Ma loen üsna pea Pauluse sõnad kirjast filiplastele esimesest peatükist ja kes on Filippi kirja lugenud, siis ma usun, et sa oled täheldanud seal, et Filippi kirja on üks rõõmsamaid kirju terves piiblis. Ja sinna jääb see olge rõõmsad taas, ma ütlen olge rõõmsad, see fraas ka, mis meile vahel natuke isegi haiget teeb sellepärast, et vahel me ei taha üldse olla rõõmsad. Ja see tundub, et kui keegi veel ütleb, et tuleb piibli salmiga sinu juurde, ütleb, et ole rõõmus, taas ma ütlen, ole rõõmus, siis see mõjub nagu lausa ebameeldivalt ja viltsilt ja valelt. Aga see on Paulus, kes ütleb, olge rõõmsad, taas ma ütlen rõõmsad, olge rõõmsad. Ja see ei ole sellisel, ma ei tea, äsja lotoga võitnud või äsja abiellunud ja majanduslikult kindlustatud terve inimese loosung, vaid see on mees, kes oli tõenäoliselt äsja jälle kõvasti peksa saanud, ta oli vanglas, ta ootas kohtuotsust, mis võis kaasa tuua selle, et ta mõistetakse surma. Ja siis ta on seal vanglas ja mis mõtteid ta mõtleb seal? Oh, kui sa Jumal oled ebaõiglane, kogudus, te olete nii vähes armastusega, te olete nii vähe mind külastamas käinud ja te ei ole mulle, ma ei tea, rosina kukleid toonud mulle siia, see vangla toit on kohutav ja erinevad asjad, mis võiks ju Paulus mõtelda.
ja või mõtelda siis ka seda pidi, et armas Filippi kogudus, kas te ei näe, milline kangelane mina olen? Mina kannatan Kristuse evangeeliumi nimel, teil on seal hea elu, teil pole häda midagi. Vaid ta mõtleb ainult tegelikult Kristusele ja kogudusele. Ja see kiri, seal vanglamüüride vahel kirjutatuna, on julgustuskiri kogudusele, kes on vabaduses. Et ärge muretsege, ärge nähke seda millegi kohutavan, et nüüd näed, Paulus on nüüd vangi pandud. Vaid teate, isegi sellises olukorras Jumal teeb väga häid asju. See on see taust. Ma loen natukene pikemalt selle kirja koha, mitte ainult seda ühte salmi, millest ma täna jutlustan, et see taust oleks meil nagu lähedal. Filippi kirja esimene peatükk, ma hakkan kolmandas salmist lugema. Ja nüüd pane see Paulus seal vanglas, tõenäoliselt aheldad jalad kinni võibolla või, ja nüüd ta kirjutab või tsiteerib kellegile või. Ma tänan oma Jumalat iga kord, kui ma teid meenutan. Alati, igas oma palves teie kõigi eest rõõmuga tehes eest palvet. Ma tänan Jumalat teie osaduse pärast evangeeliumiga esimesest päevast tänaseni ja olen veendunud selles, et see, kes teis on alustanud head tööd, ta lõpetab selle enne Kristuse Jeesuse päeva. 12. salmist edasi. Vennad, ma tahan, et te teaksite, see, mis minuga on toimunud, see on evangeeliumile pigem kasuks tulnud. Nii et kogu kohtukojale ja kõigile muudele on saanud avalikuks, et ma olen vangis Kristuse pärast. Mulle natuke meenutab see, ma ei tea, kui paljud te olete kursis, Eestis me väga me armastame ja oleme üles kasvanud, mina olen üles kasvanud onu Reemose juttudega, see on üks laste jutud, onu Reemose jutud, see on rebane see Reemus. Ja ta tahtis kogu aeg jänest pintsli panna, ära süüa. Ja kõik need lood on enamasti sellest. Väga kuri lugu ju tegelikult, aga lapsed armastavad seda ja ma mäletan ka. Ja seal on üks koht, kus jänes ütles, et rebane püüdis ta kinni, jänes ütles, et rebas onu, tee üks kõik mida, aga ära sa mind kibuvitsa põõsesse viska. Ära sa mind kibuvitsa põõsesse viska. No rebane mõtleb see, okei, et ma uputan su ära siis. No uputa ära, aga ära sa kibuvitsa põõsesse viska. No okei, see on kuidagi tundus sulle... Lihtne, okei, ma ei tea, teen sunuga seda või teist. Ja enes ütleb ikka, et tee ükskõik midagi, ära kibuvitsa põõsesse viska. Ja siis rebane mõtleb, et ta kardab seda kibuvitsa põõsast niimoodi, et ma viskan ta sinna. Ja kui ta viskas ta sinna, siis jänes jüüdis seal, ma mäletan täpselt neid sõnu, aga umbes, et see on minu kodu, see on minu kindlus, ehk siis sinna ta tahtiski minna. Et mul on see tunne, et Paulus ka tunneb ennast vanglas, et maailm mõtleb, et nüüd ma võtan Pauluse. Ja viskan ta vanglasse, et nüüd on Kristusega läbi ja kõik. Ja Paulus on seal, et see on minu kodu, see on minu kindlus. Ehk kuhu sa mind viskad, seal on Kristus ka. Ja Kristus saab kuulutatud. Nii, vabandust, ma pidin piiblit lugema sinna. Ja on kaotsin järje tõenäoliselt. Okei. 14. salm. Enamik vendi issandas on söandanud mu vangipõlve tõttu hakata veel suurema julgusega ja kartmatult rääkima Jumala sõna. Mõned küll kuulutavad Kristust kadeduse ja riiu pärast, mõned aga heast tahtest, ühed teevad seda armastusest, teades, et ma viibin siin evangeeliumi eest kostmiseks. Teised kuulutavad aga Kristust kiusu pärast, mitte puhta meelega, arvates võivad suurendada mu vangipõlve viletsused. See on väär arusaam, kui me arvame, et algkristlus oli lõpuni üks meelne ja kõik. Olid kõigega nõus ja mõtlesid ühtmoodi. Seal oli igasugused sulelisi ja karvaseid ja tegid erinevatel motiividel asju. Aga mulle nii meeldib, mis nüüd Paulus ütleb. Kuule nüüd, et igasugused tegelasi on, mõned kiusavad ja mõned teevad nimme mingid asju ja siis ta ütleb, aga mis sellest? Aga mis sellest? Oi, see on raske meil, kui keegi meile isiklikult teeb midagi. Me tahaks reageerida, aga Paulus ütleb, aga mis sellest? Sellepärast, et tema siht oli natuke kõrgem kui inimesed, kes ka tema vastu tulid. Aga mis sellest? Kui Kristust kuulutatakse igal kombel, olgu tagamõttega, olgu tõemeeli, siis selle üle ma rõõmustan. Kui tahan ka edaspidi rõõmustada, sest ma tean, et see tuleb mulle päästeks teie eestpalve ja Jeesuse Kristuse vaimu kaudu.
minu ootuse lootust mööda, et ma ei jää häbisse milleski, vaid et nagu alati, nii ka nüüd. Kristus saab täielikult või täiesti avalikult ülistatud minu ihus, olgu elu või surma läbi. Vahet ei ole surma või elu läbi, aga minu ihus saab Kristus ülistatud. Ja nüüd see peamine sall, mida me kõik teame. Ja Paulus ütleb siis, jah, mulle on elamine Kristus, aga suremine on kasu. Aga kui ihus elamine toob mu tööle vilja, siis ma ei tea, kumba valida. Mind paeluvad mõlemad. Ma himustan siit lahkuda ja olla Kristusega, sest see on väga palju parem. Ent ihusse jäämine on vajalikum teie pärast. Ja selles veendunult ma tean, et jään elama ja jään teie kõikide juurde teie usu edenemiseks ja rõõmuks. Et teie kiitlemine Kristuses Jeesuses rohkeneks minu kaudu selle tõttu, et ma tulen tagasi teie juurde. Amen. Väga rikas Jumala sõna ja see on ainult teie õnnetus. Sellepärast, et kui on rikas Jumala sõna, siis pastori on palju mõtteid, aga ma pidurdan ennast. See dilemma, jällegi ma toon natuke võibolla maisele tasandile selle, aga natuke võrreldav on see meil ära minek ka siit alati. Et ühtepidi me nagu igatseks ära minna, teistpidi väga tahaks siia jääda ja siis on kogu aeg selline, ja siis mõtled, et kui me siia jääks, nii armas on olla teie keskel, kui me kodus, oi, seal on meie kallid lähedused, meie lapsed ja lapselapsed ja seal on omad tegemised ja meie kodu ja jälle see dilemma, mida valida. Selle kirjakoha kohta on tehtud ohtralt uurimistöid ja just see Pauluse välja ütlemine ka, et elamine on Kristuse, suremine on kasu. Ma lugesin ühte väga, väga põhjaliku uurimustööd, mis oli kokku võtnud omakorda palju teisi uurimustöid, kus siis erinevad teoloogid ja on püüdnud eksegeesi teha sellest kirjakohast ja uurinud, et kas nüüd oli tegu Pauluse puhul sellise suitsiidse mõttelaadiga, et kas ta tõesti tahtis surra või on see pigem midagi muud. Ma saan, kui tohib, öeldakse küll pastorid üheks nagu oma arvamust lihtsalt öelda, aga see on minu arvamus. Ma ei saa sest mingisugust õpetust teha või see on minu arvamus. Mina arvan, et see ei ole Pauluse küsimus suitsiidsusest, vaid pigem on see Paulus püüab mõtestada nii surma kui elu enda ja koguduse jaoks lahti. Ja kui sa tähele paned, ma kardan, et meie kellegi jaoks ei ole surm ja elu nii hästi ära mõtestatud, kui see on Pauluse jaoks. Okei, see tundub lihtsustatud ja tahaks Pauluse küsida, et mis sa mõtled sellega, kui sa ütled, et Kristus on, ainult Kristus on sinu elu. Mis sa mõtled sellega, et suremine on sulle kasu? Ja nii edasi, neid küsimusi on palju. Aga mina usun, et see nagu ümber sõnastatult see sõnum, mida Paulus võis mõelda, on see, et ma olen valmis surema ja ma olen valmis elama. Kui aus olla, siis ma tahaksid juba tegelikult ära minna. Aga ma tahan teha seda, mis rohkem toob Jeesusele au ja mis rohkem, on rohkem kogudusele kasulik. Mulle isiklikult tundub, et suremine on mulle kasu, sest siis ma kohtun Jeesusega. See on palju parem kui elu siin. Aga kui ma elan, siis ma tahan elada ainult Kristusele ja ma tahan elada ja teha seda nii, seda, vabandust, ma tahan teha seda, mis on teile, filiplased, kasulikum. Väga altruistlik mõtteviis. Ma elan Kristuse ja koguduse pärast. Me võibolla mõtleme siin, et okei, tema oli Paulus. Et mis talviga? Mul on majalaen. Mul on minu perekond. Mul on mingisugused ühiskondlikud kohustused ja nii edasi ja nii edasi ja nii edasi. Mis on, kuidas see väljendub minu elus ainult Kristusele elamine? Aga see, seda ma tahan armsat täna meile natukene väikese seemne jätta.
et me, kui me täna siit ära läheme, siis me mõistame kõik, et just selles kohas, kus me täna oleme, siit edasi me saame võib-olla täpsemalt mõtestada enda jaoks suremise ja elamise ja ka selle põhjuse, miks me elame. Ja ka selle võimaluse, mitte et me lahkuksid süükoormaga, et oh, Paulus elas nii Kristusel, aga mina elan nii ilmalikult, vaid me näeme seda võimalust, et tegelikult see igatsus elada Kristusel on meie sees ja see võimalus püha vaimu kaudu on meil igal ühel liikuda selles suunas, rohkem elada Kristusele. Rohkem elada Kristusele. See Pauluse dilemma natukene sarnaneb Jeesuse dilemmaga, kui ta oli Getsemane aias, kui ta ka ju püüdis, nagu midagi, tema keha ütles midagi, et ma nagu ei taha seda. Ja siis ta mõtles need asjad läbi, võibolla ta ütles need asjad läbi, ja siis ta ütles, aga Jumal, sinu tahe sündi, kui ma tahan teha seda, mis on sinule hea ja sinu riigile hea. Kristlik elu on elamine kellelegi või millelegi suuremale kui meie ise. Ja kui ma ütlen, et see meie, et midagi suureme, meie elu on nagu väike, siis see ei kuidagi alaväärtusta meie elu. Meie elu on äärmiselt tähendusrikas. Aga lihtsalt võrreldes sellega, mille nimel me võime elada ja kellele me võime elada, kui me elame Kristusele, on see väike. Kristlik elu on elamine kellelegi suuremale. Paulus oli valmis surema Kristuse pärast, mis tähendas, et ta ei, see ei tähendanud seda, et ta ei väärtustanud igat hetke, kui ta maa peal elas. Ta väärtustas isegi seda vanglas olemise hetke ja ta mõtestas isegi selle selliselt, et see on tähendusrikas. See on oluline, et ma siin olen. Näed, isegi kohtukojas teatakse nüüd, et ma olen siin Kristuse pärast. Ma kirjutasin selle nädala Eesti elu vaimulikus mõttes Jeesusest, kes annab elu. Ja Luteri koguduse kalendri tänane kirjakoht on 2. Timoteus 1.10. Kristus Jeesus on kõrvaldanud surma ning on evangeeliumi kaudu toonud valge ette elu ja kadumatuse. Ja kui ma ütlen elu, siis see tähendab veel nii tohutult palju erinevaid asju meie jaoks. Bioloogid ütlevad, et elu on. Ma pean seda siit vaatama, ega ma peast jooksuks öelda. Elu ise loomustab rakuline ehitus, keeruline organiseeritus, energia ja aine vahetus, stabiilne sisekeskkond, paljunemisvõime ja reageerimine ärritustele. See on, mis ise loomustab elu. Et kui sa võid mõtelda ennast analüüsida natukene. Kui sa reageerid ärritusel, kui su naaber näpistab sind, siis sa tõenäoliselt oled elus. Ja siin on veel mõned kriteeriumid, mille järgi seda saab kontrollida, kas me oleme füüsiliselt elus. Armsad, füüsiline elu märgitakse meie haua tahvlile või haua kivile ühe kriipsuga. Seal on üks number ja teine number ja seal vahel on üks kriips. See on meie füüsiline elu. Vaimulik elu on midagi palju laiemat. Ta läheb nagu teistesse dimensioonidesse, et kui me mõtleme, füüsiline elu liigub küllaltki lineaarselt ja horisontaalselt, see kriipsel, siis vaimulik elu, see, mida tuli Jeesus tooma ja see, mis meil on Jeesuses Kristuses, see on, ta liigub ka ülespoole, ehk siis vertikaalselt, ta toob ühe ruumilisuse meie ellu. Me teame, et see toob igavikulisuse meie ellu. Ja kui sa loed Uut testamenti, siis sa näed, et kristlane, kui ta peaks defineerima elu, siis tal piisaks ütelda üks nimi ja see on Jeesus Kristus. Sest kõik on Jeesus, kõik see vaimulik ja igavane elu on seotud Jeesuse Kristusega. Jeesus Kristus on elu. Meil tuleb peast praegu salme ja nüüd teil tekib link ka sellega, mida Ervin luges siin. Ervin luges kirjakohti elust. Ja mida me kordasime seal vahepeal, kui me kordasime? Et Jeesus on tulnud selleks, et anda meile elu ja anda seda ülirohkesti. Kui me mõtleme Pauluse peale,
siis Paulus oli kriisis ilmselgelt. Kui sa oled vangis, jällegi väärpilt vahel on see, et algkogudus, nad läksid kõigele vastu üks rind kummis nagu nõukogude pioneerid, nagu laul on, et pioneer ei karda hunti ja annab talle vastu lonti, et ta ei karda midagi ja võidab kogu maailma. Algkogudus inimesed olid täpselt samasugused inimesed nagu meie. Neil olid hirmud, tõenäoliselt mingil kujul olid neil ärevused, tõenäoliselt nad kartsid oma elu pärast. Kui näiteks Peetrus oli vangistatud, siis ei olnud niimoodi, et kogudust oli kokku ja ei mõtlenud üldse selle peale, vaid kogudus meeleheitlikult palvetas. See on nii kui keegi meist haigeks jääb, siis me tuleme kokku ja me palvetame, et ta terveks saaks. See tekitab meile muret. Nad palvetasid nii kaua, et Peetrus sai vahepeal vangist vabaks ja oli juba selle ukse taga selles kodus, kus nad palvetasid. Ja koputab uksele ja nad ei uskunud, et see võimalik on, ongi Peetrus siin juba. See läks korda neile, kui neid visati lõvid, et see ei olnud midagi sellist, et me oleme kristlased püha vaimu täis ja me ei karda mitte midagi. Loomulikult seal oli see püha vaimu julgus ka, aga nad olid samasugused inimesed nagu meie. Paulus oli ka, uskuga või mitte, samasugune inimene kui meie. Tal olid oma hirmud. Ta oli oma kriisis ka selles olukorras. Aga see, mida ta tegi, ta andis sellele kriisile tähenduse. On ju ilmselge, et me ei peagi seda tegema, võib mulje jääda, et me mõtlen, et ükskõik, mis su elus juhtub, et pane sellele silt külge, et see on väga hästi. Küll Jumal teab, Jumal saab hakkama. Need on need loosungid, millega me vahel üksteist püüame julgustada, aga mis ei toimi. Me ei suuda alati need silte oma olukordade külge panna, et see on hea olukord. Vahel on väga ahastama panevalt õudsad olukorrad meie elus ja me ei oska seda tõlgendada, kuhu see Jumal sinna mahub või kuidas see Jumala plaani mahub. Aga armsalt, ega meil väga palju üle ka ei jää. Kui püüda see oma väike ususeeme, leida ülesse ja ütled, et Jumal, ma ei saa paljust asjadest aru, aga ma tahan usaldada see sulle. Sina võid mulle näidata, mis on selle olukorra tähendus. Aga see, mida ma tahan, aita mind palun selles. Ma tahan, et see kas ma suren või elan, kas ma saan terveks või lahkun haigusega, kas sa hoiad mind väga eriliselt ja imeliselt nii, et kogu maailm näeb, et vau, Timo elus on selline ime või seda juhtu. Ma tahan, et kõik see ülistaks sind. Ma tean, et seda on lihtsam öelda, kui välja elada. Aga ma suunan, et see on see, mida tegi Paulus ja see on see, mida Jumal tahab võimaldada meile sellega, et ta on oma püha vaimuga meie lähedal, ka meie rasketes kohtudes. Ma toon veel kaks mõistet, see on edukus ja viljakus. Nimelt, me vahel ajame sassi need. Biiblis ei ole meid kunagi kutsutud üles olema edukad. Aga meid on kutsutud olema viljakad. Ja sa võib-olla küsid, et mis sellel vahe on. Kui sul on $1,000,000 pangas, siis sa oled ilmselgelt vähemalt majanduslikult edukas. Aga sa võid olla täiesti viljatu selle $1,000,000. Ja sa võid olla elada palgapäevast palgapäevani ja sul jääb veel enne puudu, kui sa lõpuni jõuad järgmise palgapäevani. Ja sa võid olla tohutult viljakas. Edukus on ühiskondlikult peale määratud või peale kuidagi öeldud standard. See on edukus. Viljakus, vähemalt Jumala silmis, on meil igal ühel erinev tasand. Igal ühel on see erinev. Mõtle talentide peale. Meil võib olla väga vähe antud ja me võime olla sellega viljakad. Ja meil võib olla väga palju antud ja me võime olla viljatud. Jumal on kutsunud meid kandma vilja Kristusele. Võib-olla see, ma toon selle pildina, 5 leiva ja 2 kala loo, kui olid 5000 meest ja Jeesus oli seal. Ja siis Jeesus küsis, et kas kellegel on midagi süüa? Kas te tõesti arvate, et ainult sellel poisil oli süüa kaasas? See on ebareaalne. Seal olid tõenäoliselt mehed ja naised,
võib-olla peredega olid, lastega, lastele midagi kaasub, kindlasti oli neil midagi ja rohkem kui 5 leiba ja 2 kala. Nad olid edukamad kui võib-olla see, kellel ei olnud. Aga viljakas oli see poiss, kes andis oma 5 leiba ja 2 kala, mis muutus paljuks. Ja see on võib-olla kõige selgemine see viljakuse ja edukuse erinevus. Arvasa, nii ei ole kõige olulisem see, kas me oleme tagakiusatud vangis, või oleme me laval inimeste imetleda. Kas me oleme võitlemas oma tervisemuredega või oleme nautimas oma parimat füüsilist vormi. Kas meie ümber on palju inimesi või tunneme ennast üksikuna, kas me oleme leinas või naudime lähedast armastust. Arvasa, see on kõik oluline. See on kõik oluline, aga need on kõik tegelikult teisejärgulised. Sõltumata olukorrast, kus me oleme, sõltumata välistest tingimustest, saame me otsustada, et minu elu on tähendusrikas. See hetk, kus ma olen, on tähendusrikas. Ja ma tahan seda elada Jumala auks. Ma tahan elada seda Jumala heaks. Ma tahan vilja kanda Jeesusele. Vahel on see vilja kandmine nagu Iobi lugu. Mõtle Iobi vilja kandmisele. Saatan tahtis ühte asja panna Iobit tegema. Ta ütles Jumalale, et vaata, et võta talt elust kõik ära. Vaata, mis ta siis teeb. Ta neab sind näkku. See oli saatan igatsus, et Iob loobuks Jumalast. Ja Iobi vilja kandmine oli sisuliselt ainult see, et ta läbi oma kahtluste, läbi oma argumenteerimise Jumalaga ja me ei näe seal suurt usukangelast. Ta ütleb väga palju sellised asju, mida meie iiali ütleks. Aga ta hoidis ikkagi lõpuni kinni Jumalast ja see oli tema vilja kandmine. See ei paistnud välja kuigi suur, sest ta oli ikka sellel hetkel oma paisates ja poti killuga kraapis oma mädapaisid ja ta ei olnud edukas. Aga ma olen kindel, et ta oli Jumala arvepidamises rohkem kui viljakas. Nii et kui võrrelda Hamleti ja Pauluse dilemmat, siis nendel oli tegelikult suur erinevus. Mõlemad esitasid olulisi ja päris küsimusi. Aga Hamlet lihtsalt mõtles, et kas elada edasi selle häbiga, selle kannatusega või lihtsalt lahkuda. Paulus otsis seda, mis on heaks Kristusele ja mis on heaks kogudusele. Ja see võib tunduda liiga idealistlik, et kas ma siis ikka saan elada, et mõtlen kogu aeg sellele, mis on Kristusele ja kogudusele kasulik. Ma tegelikult ei arva, nagu ma ütlesin ka, et see väga keeruline oleks, sellepärast, et püha vaim sinu sees, kui sa oled Jumala laps. Kui sa oled Jumala laps, siis on püha vaim sinu sees. Püha vaim sinu sees igatseb elada Kristusele. See on suurim igatsus tema sees või tema olemuses. Et me elaksime Kristusele. Ja see tähendab, et meis kõigis on see janu ja igatsus. Küsimus on see, kui palju me seda kuulame. Aga meil kõigil on täna võimalus valida. Valida usk, et minu elul on tähendus. Minu elul on vili ja ma tahan elada. Ma tahan elada. Mitte ainult füüsiliselt, vaid ma tahan elada kellelegi ja millelegi, mis ja kes on suurem kui minu elu. Ma loen lõpetuseks John Wesley ühe palve, see on lepingu palve. Ma ei ole enam ise enda oma, vaid sinu. Aseta mind sellesse, mida sina tahad ja kellega koos sina tahad. Las ma teha tööd sinu jaoks või olla asetatud kõrvale sinu jaoks. Las ma olla kiidetud sinu pärast või siis kritiseeritud sinu pärast. Las mul olla kõik või mitte midagi. Ma tahan vabatahtlikult ja täielikult anda kõik sinule. Sinu auks ja sinu teenistuseks. Ja nüüd imeline ja püha Jumal, looja, lunastaja ja hoidja. Sina oled minu ja mina olen sinu. See on nii. Las see leping, mis on tehtud maa peal, las see kehtida taevas. Amen.
Ma loodan, et see, mida ma jaganud olen, ei ole sulle ühte mõtetud koormat peale pannud, vaid vastupidi, nagu ma laulsin. Ja ma tõusen, ja ma tõusen, ja ma tõusen, sest Jumala püha vaim puhub sinu tuult tiibedesse oma tuult, et elada Kristusele. Me laulame koos ühe laulu nüüd, võigemini te saate refrääni kaasa laulda. Ja eriti Peetri ees ma pean vabandama selle lauluga seoses sõbast, et ma tean, et see on üks lemmik laule ja ta mängiks seda ise ja ta teeb seda palju paremini kui mina ja peale kauba olen ma selle laulu täitsa ära muutnud veel. Ehk siis salmid on minu poolt, refrään on Bill ja Gloria Gaithery poolt, et elab ta. Aga kui te seda refrääni laulate, kui te vaatate selle refrääni sõnu, et elab ta, siis väikene eesti keele harjutus teile ka. See on kolmandas isikus, ehk laulda ta, et te laulate nagu Jeesusest, aga nüüd laulge see Jeesusele, ehk et elad saa, tohin olla julge, et elad saa, on läinud kõik hirm. Ma tean, et hoiad mind ööl ja päeval, see pärast väärt on elada, et elad saa. Mõeldes sellele, kes oled, sellele, mis teid, siis tean teist põhjust pole, miks julge olla või. Mõeldes sellele, mis kogend, su armusega tees, siis tean teist kaljub pole siin elutormides. Et elad sa, tohin olla julge, et elad sa, on läin kõik hiir. Ma tean, et hoiad mind ööl ja päeval, see pärast väärt on elada, et elad sa. Mõeldes sellele, mis tegid, ristil kolgatel, siis tean, et teist ei ole, kellel elada. Mõeldes hauale, mis tühi, siis tean, et elad sa. Tean, et teist põhjust ei ole, miks julgelt elada, et elad sa, tohin olla julge, et elad sa, on läin kõik hiir, ma tean, et hoiab mind ööl ja päeval.
Isa, me täname sind, et sina oled põhjus, et me võime olla julged. Sina oled põhjus, miks me võime ka täna, kui me siit püsti tõuseme oma võib-olla argitoimetuste keskele läheme, võime minna uue julguse, uue rõõmuga, uue igatsusega ka rohkem sinule elada ja sinu auks. Esmalt me võime võtta vastu selle, et me ei pea vaatama nii palju selle, mis on selja taga, vaid vaadata sellele Jumal, mis sa oled uut tegemas meie koguduses, meie koguduse läbi, aga ka isiklikult meie sees. Tähes sulle, Issand. Arsad, meil on täna ka kaks leina teadet ja ma usun, et te olete enamus kuulnud seda, et armas Viljar Veiman on lahkunud. Ja need on need olukorrad, kus nagu sa võid ütelda, mis sa tahad, aga nagu sõnu ei ole. Ja ta abikaasa, ema varje, tema õed ja vend, tema lapsed jäävad leinama teda ja paljud sõbrad. Ma, nii palju kui ma olen lugenud ka kõik internetist neid, mis on kirjutatud selle kohta, ma ei tunnud Villerit isiklikult, ta ükskord meie teenistusele mängis virtuaalteenistusele viiulit, aga ma arvan, et me isegi ei kohtunud. Aga öeldakse, nii säravat inimest, teist paljud ütlevad, nad ei tea. Suur kaotuse sügav lein ja lahkunud on ka Erni Lunter, kes saan aru, oli siin koguduses noorte töös kaasas juhtimas. Et kanname need lähedased Jumal ette. Issand, sina näed Villeri perekonda. Eriselt paneme tema ette abikaasa ja ka ema. Alumud kui lapsed ja kõik. Issand, sina võid teha asju, mida meie inimlikud sõnad ja suutlikus ei suuda teha. Ja palun, ma usun, et isegi see, ka isegi Villeri lahkumine võib ühel või teisel moel austada ühel erilisel moel Kristus sind. Jeesus, ole sina suur selles ja trösti kõik, kes peavad maha jääma ja leinama. Ja õnnista ka Erni lähedasi, kes Ernit leinavad. Jeesuse nimel me palun seda. Amen. Nii, armsad, meie aeg jumalateenistuseks hakkab otsa saama, koguduse koosolek on veel tulemas. Ma arvan, et vanasti ka oli ju mitu teenistust pühapäeval, me oleme nii laisaks muutunud, et me ei kannata hästi neid mitu teenistust. Pühapäev peaks olema terve päev täis teenistusi, aga see selleks. Meie läheme Moonikaga, teie jääte siia oma tegemisega selle majaga siin toimetama, kui tagasi tuleme, siis on juba kõik paljud asjad teistmoodi, aga ma usun, et kõik on hästi. Nii et tänu Jumalale ka kõige selle eest. Laulame koos ühislaulu Jeesus peab üksi mu südame saama, see on number 140 ja laulame seda laulu 7. Jeesus peab üksi mu südame saama, Jeesus ka üksi seal elama peab. Ta kõige armsamaks peab mulle jääma, tema mu hing üksnes rahule jääb. Thank you.
kolmanda salmi Jeesuses üksi ma õnnelik olen. Jeesuses üksi ma õnnelik olen, ta on mu peigmes ja mina ta pruud. Kui tema trösti vaid sõnu ma kuulen, rõõmustab sõda ja unustab muud. Kõik oma kurguse Jeesus on ise mind lubanud kanda, siit oma riiki, kus pärida saan. Kõik, mis ta sõnas muud ootanud anda, siis tema juurde ma igamest jään. Kõik oma kurbuse vaevad ja muure, teeme siis nii, nagu me laulsime, et paneme kõik mured Jeesuse kätte ja siit ära minna võime ilma nendeta. Issand, õnnistagu meid ja hoidku meid. Issand, lasku oma pale paista meie peale ja olgu meile armuline. Issand, tõstku oma pale meie üle ja antku meile rahu. Isa, Poja ja Püha Vaimu nimel. Amen.